Je ngaha kweri naje ndushe nyene, ndemerewe kubera uruvyaro rwase, natevye nyene kuronka umwana, gusama inda nyene. Muramwanje nyene w'umuhererezi w'umugabo wanje nyene niwe yantumye ko nyene ambarira ati: "Uraza mu masengesho, hariho ishengero basengera abantu kweri, ibyananiranye byose barabigirana." Nyene umugabo wanje aca arantelefona nyene aranzana. Nari maze imyaka 3 atani ndaronka, tayo ndabona ataniyikoroka. Abantu baraguma bamvuga nyene, ababanyi, ngo umugabo yazanye umuntu atavyara. No mu bitaro twaragiye turipimisha, nta n'umwe yaragwayemwo. Batubwira ko dukomeye, batubwiye ko dukomeye turataha. Abapfumu bose twari twagiyemwo bari barengeje. Emwe, amahera twatanze kweri nta nayo noharura. Emwe, twaratashe nyene, turaja ngaho aca ndamanuka nyene. Yantumye ko umugabo wanje ati: "Nuze mu masengesho," ati mutoya wanje yambwiye ati: "Nuze, hari ahantu basengera kweri, ivyananiranye byose barabikuruhura." Naraje nyene, nasengewe ukwezi. Esha, ukwezi kweri guheze nagiye numwe abaganga bambarira yuko narose. Batanguye kumbwira ko nasamye, ago emwe, umunezero nari mfise no n'amarira yaraje, amosozi arakoroka. Niyumvira ngene vyagenze n'imyaka narimbayeho abantu baza barantoteza, bamvuga ngo sinkomeye. Emwe Imana, ndashimira Imana igikorwa Imana yankoreye, igikorwa Imana yankoreye kweri. Nguyu ntamurose nyene. Asha, emwe, ndashimira kweri abantu bose bomera nkuko nka jewe, baze ngaha kweri, ivyifuzo byose bipfuza barobironka. Yego cane gose, baze baraza kweri. Emwe, ngiye nabona ahantu kweri haruhura umuntu. Je nagira meneke nyene, nagira sare, umunezero ntangere nke ndasanzwe. Je nikwirije, emwe, nta n'amajambo menshi noronka novuga kwera hejuru y'Imana yankoreye kino gikorwa. Emwe, je niyumvira ati nta mwana nzoronka, ngira kweri. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana kweri nishimwe, shimwe kweri igikorwa yakoze. Ndeme nubwo ndashika muhira ndoguma ndayishimagiza Imana yankoreye kino gikorwa, nabo baze baruhuke nkuko nduhutse ku mutima na jewe.